Diyos iyo an kagurangnan, kagibonin langit asin daga. Umawonan kagurangnan, magawit sa Diyos. Pagsambahon pasalamatan, kahit tungon yan magkagurang man. Umawonan kagurangnan, magawit sa Diyos. Maluhod po ang gabos. Maherakon gayong paratubos, Jesus na samuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan, inuumaw niya mo ang imong sinanglitan na lalawgod. Nahuli sa samuyang kaligtasan, napaduman ka sa Getsemani, sa pagpamibi sa imong Diyosnon na Ama. Duman sa Getsemani, ginaanot ka nin dugo, na nagdalihig sa imong mahal na lawog. Asin inako mo ang pasaluib na hadok kan apostol na tampalasan, na iyong sukat ikamitbid sa imo kan sa imong mga kaiwal. Puunduman sagkod na ipako ka sa krus, dai masabi ang sa imong mga kasakitan, na tinios para sa samuyang kaligtasan. O maherakon na paratubos, dai lugod kami maging mga pasaluib sa imo, huli kan samuyang mga kasalan, at angani sa samuyang paghurop-hurop kan sa imong mahal na lawog, asin mga tinios mo huli sa samuya, mamidbidan niya mo ang sa imong dakulang pagkamuot sa mo. Tanganing balusan man niya mo, ika kan samuyang dakulang pagkamuot sa imo. Amen. Pinagalang sa nanaugon mong mahal, simulaning kaherapan, para tubos nin ginapan. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang buo, diniliran ni sira mo itong magayon na lawog. Ni Jesus binansan Diyos itong babae na mainbod, natala sa pagkabuod, nalaw po niyang maludo. An binaga sa tuya, ininda pulang biyaya, nganitang mabana-bana ang gabat nin pagkasala. Nagsusulsol kami, Ama, sa atubang mo naluluga,
pambilog na pagpabaya, andara na pagkasala. Ang banwaan ninagalang, sa lalawon mo mahal. Sinungaling kahirapan, para tubos nin tinapan. Aming mga akit mo ligayan, sa damat putong linugman, nasa mga kalituhan, ikasamong paalawan. Amin mo ang bendisyonan, nganiming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sana Pag-arang nin banwaan, kagurangnan ipahiling mo sa mo ang si imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin madaraman sa kabanalan an mga tawo, huli kan si indang marahay nagibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdebosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nin lalawgon kan kagurangnan, asin matala man sa satuyang pagkabuhay an sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Pamibi sa ikaapat na aldaw. O Jesus, huli kan sa imong transfigurasyon, ipinahiling mo ang kamurawayan kan sa imong pagka-Diyos. Nagbanaag ang sa imong banal na lawog na iyong sukat na dahilan, kan paglaad nin pagkamuot kan sa imong mga piniling apostoles. Ikaan kapanoan asin kalubusan, kan pagpahayag kan mahal na Diyos, kan Diyos no nakamawotan. O mabuot na maestro, tukduan sa mo ang dalan pasiring sa Ama, pahilingan sa mo ang sa imong kamurawayan. Minamaawot niya mo na iwaras mo sa mo ang samong kahagadan sa nobinang ini. Kun iyan para sa urog na kamurawayan mo, asin para sa karahayan kan samong kalag. Amen. Pamibi ki Divino Rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ika nagin yamong pangarogan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Napupuspos ako kan sa imong kamawotan, na ikakamutan, asin kamutan kan gabos siring man. Inuumaw ko ang sa imong banal na lalawgon, taini ang ladawan kan satong Ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo mga perlas na minamaot kong makua. Asin maiatang para sa ko, asin sa gabos na makasaalan. O Jesus, palaada ako kan sa imong pagkamuot, tanganing magin kagustuhan ko sana, an paghurup-hurup kan mamurawayon mong lawog. Amen. Mahamison asin mamomoto na gayong lawog nin samuyang paratubos, na inuumaw sa bilog na kabikolan, ikaan panarigan asin paalawan niya mo, sa imo itinangkalag niya mo ang samuyang mga mata,
sa imo dinadara niya mo ang samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita ngani na akuon mo ang sa imong paggalang, asin ang kaludokan na namamatean niya mo. Sa samong pag-isip-isip kan mga kasakitan na tinios mo huli sa mo. O sinanglita na lalawgon nin samuyang paratubos, maghade ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idusay mi sa imo ang samuyang pagkamuot. Paliwanagi ang samuyang pag-iisip, tanganing ikasana ang samuyang midbidon na kagurangnan. Asin panuanin kusog ang samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anuman nakasaalan. Ini hinahagad mi, huli man sana kan si imong pagkamahirakon, asin dakulang pagkamuot sa mo. Amen. Matindog po ang gabos. Kakulangan kapatawaran sa mo na mga parakasala. Ang samuyang kamamutan, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, karulangan kami tabangan, dai mo man kami lingawan, duman sa imong kahadean. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, inumawasin ang umutan, ninbilog na kabikulan. Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahelangan, kami iparayuman ngunyan sa mga kadipisilan. O Divino Rostro, banal na lalawgo ni Jesus,
September is a month that always excites the Bicolanos and non-Bicolanos alike, most especially the devotees, the devotees of Our Lady of Peña Francia. Once again, we are given this wonderful month to celebrate the feast of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady of Peña Francia. And the theme, my dear brothers and sisters, of this year's celebration is fostering dialogue and harmony in the spirit of Mary's gentleness and humility. Indeed, when we look around, there seems to be a widespread divide all over the world. Issues of racism, issues of poverty, of injustice, of corruption, issues of extrajudicial killing, and above all, presently, we're all In honor of Divino Rostro, offered by Noel, Dilma, and Ali Inocente, Hayi Willie Azania, Dr. Marita Kimlat and family, Chito Prieto and family, Dr. Tito Prieto and family, Liza and Charles Lim, Cluster 4. Thanksgiving Mass, birthday blessing, offered by Shine Peña. And Thanksgiving Mass offered by GCI and Development Corporation, Gigi Ebasco, Michael Franco C. Ebasco, Aida C. Borromeo, asin Julia Jesus de la Torre. Para sa kapahingaloan kankalag ni Nadizon, Benefredo, Monsignor Juan, Benjamin, Farah, Danilo, Raquel, Lourdes, and Madeline, Francis James, asin Efren. Dulot ni The Franklin Poon, Nel Rivero, Bobby's family, Aida Borromeo, Panis family, Dr. Francisco III and Sales family, Lenny Sales Humphrey, Comia de la Torre family, Jose, Sheila, and Cecil, Lolita, Dadis. For the special intention for fast recovery and protection of family, offered by Dichoso family, for healing of Jose Imperial, offered by Hayi Willie Azania, for safety of Nico, offered by Lilibet Gaisaico, and for special intention of Gilberto Layese, offered by Chinky Sia. Anmarhay na relasyon sa kapwa. Kita gabos magturugang ki Kristo bilang mga binanyagang Kristiyano. Minamaawot ng kagurang na napapagdanayon niya to gabos ang marhay na relasyon sa lambang saro, tanganing urog na mapakusog ang pagkaboronyog sa simbahan. Andai nagtutubod sa tuya man na darahon sa sinserong pagbabago kan sa diri. Ang banal na misa iyo ang satong pinakahalangkaw na gawi nin pagsamba asin pamibi. Si Kristo mismo ang satong sakripisyo, asin siya mismo ang minadulot sa paagi kan ministeryo nin inordenahan na padi. Kita tinipon nin Diyos sa atubang kan sa iyang altar, tanganing bilang banwaan nin pagtubod, sabay kitang magpamibi asin magsamba. Huli kan ekstraordinaryong kamugtakan yato, kita po pinapakiulayan na mantang nasa laog kaining simbahan, magsuolot nin face mask. Dai magtaraed-taed, asin utubo ng protocol na pinapasunod kan parokya. Ang mga miyembros po kan Parish Ministry of Asherets, Greeters and Collectors o St. Martha's, Parish Youth Ministry, Kofradia, asin iba pang parish ministries, minatabang sa parokya sa pagtaon ng giyas sa tuya. Gibuhon po niyato na ang selebrasyon na ini magin maninigo na pagsamba sa satong langit non na Ama sa paagi kan sa iyang bugtong na aking si Jesucristo asin huli kan Espiritu Santo. Ang mamamayo kan satong selebrasyon iyo po si Reverendo Padre Anthony Sargento. Matindog po ang gabos sa pagpuon. Bukas ang patanin pagtubo.
sarong Diyos na pagkabuot, nagkaalok sa gabos na maglaok, naghahalat sa gabos na mag-abot. Maglaok kita sa tataning pagtubod na nagdadara sa buhay kang Diyos, na nagtatao sa ning dagusan, pasirisa sa iyang simbahan. Bukas ang tataning pagtubod sa sarong Diyos na pagkabuot, nagkaalok sa gabos na maglaok, naghahalat sa gabos na mag-abot. Makakalaot kita sa tataning pagtubod, kung tugutan yatoan sa tuyang puso, na mabadokan tataramon kang Diyos, asikan sa iyang biyaya. Bukas ang tataning pagtubod sa sarong Diyos na pagkabuot, nagkaalok sa gabos na maglaok, naghahalat sa gabos na mag-abot. Ang paglaok sa tataning pagtubod, bilog na pagkabuhay na pagbaklay, buod sa pagkamundag, sa tubigan pagbunyag, sa Amon sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katuninongan, sa mga tao marahay ang buot. Ginoo maumi ka, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakulang mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking upong Jesu Kristo,
Kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aansa mo pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, naan sa imong urog kabanal na lawgon, na nakatago sa pasyon, siling kan saldang na nababanaag sa iyang kusog. Kahiraking warasan, na kaming nakikisumaro sa imong mga pasakit sa daga, makapag-ugma sa kapahayagan kan sa imong kamarawayan sa langit. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An patanid nin Diyos, iyo ang pagmaawot na ilikay ang tao sa karatan. Hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Ini ang sabi nin kagurangnan, ika, aki nin tawo, ginibo kong bantay sa harong nin Israel. Kung ika makadangog din tataramon na hali sa sakunguso, ihatod mo sa inda ang patanid na gikan sako. Kung ako magsabi sa tawong tampalasan, o tampalasan, ika magagadan, asin daimo pinatanidan ang siring na tampalasan, natalikdan ang saibo. Ang siring na tawong tampalasan, magagadan sa saiyang karatan, ang saiyang dugo, sisingilon sa saimo. Alagad kun ang tampalasan sa imong patanidan, natalikdan niya ang siiyang maraot na gibo, asin dai niya tinalikdan, siya magagadan sa siiyang karatan, alagad ikinaligtas mo ang sa imong kalag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kun ngunyan madangog nindo ang siiyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya, mag-awit kita sa kagurangnan, ipag-ugman niya to ang gapo nin satong kaligtasan. Madya sa atubang niya, asin magpasalamat sa mga awit nin kaumawan. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Madya, magsamba kita asin lumuhod sa atubang nin kagurangnan, sa tong kaglalang. Siya ang satuyang Diyos, kita ang banwaan na sa iyang tinubos. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Lugod damuga nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Siring sa miriba, siring kaidtong sa masa sa kadlagan, kan ako pinagsugutan kan sa indang mga magurang.
Hungunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Kamutan nindo ang sa indong kapwa, siring kan pagkamuot nindo sa indong sadiri. Kung gibuhon nindo ini, sabi ni San Pablo, inuutob nindo ang tugon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai dapat magkaigwa nin pinagkakautangan, gabos dapat na magkaminuutan. Ang namuot sa kapwa, nakautob kang tugon, dai magdurog sa bakong agum. Dai magadan, dai maghabon, dai maara asin iba pa. Ang gabos na tugon nabibilog sa saro sa ng tugon. Kamutan mo ang kapwa, siring pagkamuot mo sa imo man sana. Ang pagkamuot, dai nagpapakaraot sa kapwa, kaya ang pagkamuot, iyuan pinakaubod kan tugon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kung an sa imong tugang nagkasala sa imo, padumanan mo asin kaulayon mo, kamusa ng duwa. Kung magdangog sa imo, nadaramo an sa imong tugang. Kung day magdangog sa imo, kumua ka nin saro o duwa katao, tanganing an bilog na kaso mahusay, asin mapatunayan nin duwa o tulong saksi. Kung daay magdangog sa inda, ipaisi mo sa komunidad, asin kung daay magdangog sa komunidad, ibilang mo na pagano o publikano. Totoong sinasabi ko sa indo, ang gapuson nindo sa daga, kagapuson man sa langit. Asin an hubadan nindo sa daga, huhubadan man sa langit. Kung duwa sa indo, magkauyon kung ano ang hagadon itatao sa indo nin sa kong ama sa langit. Hulit akong sain may duwa o tulo na nagkakatiripon sa ngaran ko, yaon ako sa tahaw ninda. Mga tugang, an marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos.
Diyos maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang. How do we deal with mistakes? O kaya, paano niya to itinatama ang salanggibo kan kapwa taon niya to? Sa panahon po ngunyan, kadakol-dakol na paagi nganing itama o ipahayag ang salanggibo. Enot po, maobserbaran ta, the power of social media. Kung may nahiling kitang sala, nagibuhan kitang sala, mapos kita nin kalaba-laba sa Facebook, sa Twitter, o sa Instagram with all the foul and distractful words against the person or situation. The problem is, aram na kan gabos sa social media, alagad si taong concern, dai paaram. Minumuruda o ninalalait na o pigsisimpatyahan na siya sa social media na dai niya aram. Ang problema, dai man na-solve, imbes naglako pa. May mga taong, pati mga lalaking ngunyan, chismoso naman. Kaya, kung sabi ni Jesus, kaito, if 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. Pero po sa to digdi, if there are 2 or 3 or more gathering, habo dyan ni Jesus. In hulita, they are not praying. Nagtichirismisan sinda. And mas misaram pag ulayan ang chismis. Mas madaling maglakop ang chismis. Mas madaling pagmakis-makison ang istorya kan chismis. Asin mayong pinipiling tao, lugar, asin oras ang chismis. Either pamahawan, panguntuhan, merindalan, asin pamanggihan na iyan. Ang iba, midnight snack pa. Pantulo, revenge. Ang iba, igong prinsipyo na, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Sabi ni Dalai Lama, if we practice an eye for an eye or a tooth for a tooth, soon the world would be blind and toothless. O kaya man sinasabi nila, do unto others before others do it unto you. Gibuhon mo na nga iyan hanggang dai pang ginigibo sa imo. Ang prinsipyo, makasaro na sana, dai masaruan. Makainot na sana, day mainutan. But Jesus said, those who are first will be last, and those who are last will be first. What is good for a man to gain the whole world, but loses his soul? Pang-apat po, the attitude of silence. Silence as if nothing is wrong. We tolerate, live with it, and until it becomes acceptable. Sometimes we also need to voice out and be heard. Sabi po ni Martin Luther King, the silence of good people is more dangerous than the brutality of good people. So ang mapasala, asin mapasalaan, parte na po kan sa tuyang pagkabuhay. Alagad ang hapot, paano niya to itinatama ang sala? Jesus is proposing 3 simple steps to correct our neighbors. Number 1, we must sit down in dialogue one-on-one and face-to-face. Pandua, seek the meditation or assistance of a good friend. Pantulo, seek the meditation of the church, our community, or family. So iyan po yan ang tulong steps na iyan. The best method of correcting our neighbor is through love, dialogue, and reconciliation. We are responsible to one another to make others better version of themselves.
we are also have responsibility to make this world a better place to live by making it a world that promotes love, respect, dialogue, and reconciliation. Matindog po ang gabos. I believe in, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kagalangkan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huligan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilunubong, nabuhay liwat hali sa mga gadan, sa katulong aldaw nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamahan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatao din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagrurumdum kan sayang dakol na bendisyon, magdulog kita sa Ama sa pagpamibi asin paghagad ng pakusugon ang pagmangno sa lambang saro sa tuyang komunidad an sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, daing takot na magtaram kang katotoohan, asin magsaksi sa saindang buhay sa mga tataramo na saindang pinapahayag. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga miyembros kan sa tuyang komunidad, magindayupot sa lambang saro sa pagpaurog kan tunay asin kristyanong pag-iribahan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos na nagkateripon sa Eukaristiya, magkusogan buot sa pagtaram kang katotoohan na may pagkamuot, asin tudok sa buot na mag-ako nin mga pagtuyaw. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, asin mga maedad na, makamate kan ranga kan Diyos sa pagmakulog kan mga nag-aataman sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa buhay na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Unyan iduko niya to sa tong mga payo sa kararuman kan sa tong puso, sa tuyang idulutan sa tong mga personal na kahagadan sa kagurangnan. O Diyos sa moyang Ama, warasan sa mo ang grasya na mabuhay susog ki Kristo, pakusugas sa puso mi an sa moyang pagkamo at sa kapwa, gibuha kaming magmangno sa pangangaipon nin ibaman, mantang burunyog kaming nabubuhay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pag-ako kan sa tuyang limos asin dulot nin pagkamuot. Huli ta Domingo, ang parokya nagahagad kan sa tong espesyal na pagtabang. Magkakaigwa po nin duwang pagkolekta. An enot para sa pangangaipo kan parokya asin katekesis. An panduwa nagigibuhon pakatapos kan komunyon para po sa paghipno sa mga kakulangan asin kinakaipuhan na repairs o facilities kan parokya. Day po kita obligado. Pinapamibi na kita magtao hali sa satong puso asin karahayan.
asin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, min mga karahayan na nakamtan, gabos balaog mo. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sako asin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Hilinga o Dios an samong parasurog asin na mansayi an lalawgon kan sa imong Kristo nagdulot sa imo kan sa diri para sa mo bilang sakripisyo asin warasan na kaming nagdudulot kan daing digtang sakripisyo man sana siling man maging tinutong na atang na maninigo sa imo huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indong Asin sa imong espiritu. taas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamahan na daing kasagkoran. Tatinugdas mo an kaligtasan nin katawuhan sa kahoy kan krus, tanganing kun sain an kagadanan nagsupang duman an buhay mabangon giraray, asin an nagdaog na kahoy sa kahoy man madadaog huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na pagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Diyos min mga hukbo, ang langit asin nagkapanokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kud sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kang magabos asin magkakan kini. Tayni ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyaman in kalis asin graray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay ni.
Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo sa Kaya kami na nagrurumdum kan sayang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siling man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing ka ba ni Santa Maria, Virgen anak kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw asin magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya asin kay Banaya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindugpuan gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalean, nangangahas kitang magsabi. Asin patawad
sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa nguyan. Asin aray kami ang darahas sa sugot, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mong makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig goa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you, peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinawan. Maherapi kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Maherapi kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kaning kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag mauumayan.
napapa sa mundo. Kakanasin kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Jesus tinapay nin pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako aasin ipanao, biyaya nin Diyos Ama. Madya kamo mga napapagalasin napapa sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Jesusan arak nin kaligtasan, dugo na bayad sa kasalan. Ako aan sakrifisyo sa krus nin pagkamuot. Madya ako mga napapagalasin napapa sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Jesus purawan ibigaya, tubig nin buhay na mamurawan. Nagpalaw sa lakas na sapa, hugasihan mga sala. Madya kamong mga napapagalasin napapa sa mundo. Kakanasin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesu Kristo. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, kaugayeng paliwanagi kami kan sa imong lalawgon, tanganing kaming tunulod, tinukdoan kan sa imong mga katanosan, makalikay sa pagdagka kan kinaaban, huli kaning mga orog kabanal na misteryo, asin makalampas sa pag-usig kaini. Ika na nabubuhay ay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa pagtapos kang banal na misa, tanganing maiwasan ang pagsarabatan, kita po maluwas sa mga pintuan na itinalaga. Dangan magluwas po sa gate kan Magsaysay Avenue o mag-agi sa may St. Joseph's Gardens sa likod. Ngunyan po, inaalok ang gabos na minaselebrar kan sa idang birthday o wedding anniversary na magdulok sa inotan para sa espesyal na bendisyon. May birthday po or anniversaries. Ayo. Okay po. Pamibi sa mahal na lawog ni Jesus.
Maluhod po ang gabos. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ika naginyamong pangarogan. Sa imong makalunos-lunos na logon, yaon ang dakulang pagkamot. Ako napupuspos kan sa kong kagustuhan, na ikakamutan asin lugod, kamutan kan gabos. Inuumaw ko an sa imong banal na lalogon. Ninhuli ta iyo iyan an ladawan kan sa tong ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sarong perlas na sakong minamaot na makwa asin may atang para sa sako asin kan gabos na makasalan. O Jesus, paglaada ako kan sa imong pagkamot, tanganing ang sako sa nang maging kagustuhan, iyo na magkontemplara kan sa imong mamarawayon na lawog. Amen. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva la Virgen! Viva! Rupakan niya to ang kagurangnan.